Selamu aleykum. Înşallah şima baş bi. Zewte û mersela vana bi ziwanê xwu vana. Înşallah şima goşdarê şima ku baş bi. Vanî zemanê verê de beyto Mezopotamya, yanî beytarê Dîcle û Firat, van yew dew bena. Aya dew zî, yanî Kurdîstan, dewa Zazayan a, wêra beno. Ey dewa Zazayan verêna kura bena, cao ke dar zaf o, zinar zaf o, kere zaf o, awk zaf a, genelde cao asê de heyata xwu vîyarnenî. Kura de qoru zaf o, verê vatê orman, verê Zazayan vatê qoru, eka vanê orman. În heyata xwu wêra de vîyarnenî. Semedê ke dewa jîn asê ya, zimistanî beno measire, wexto ke mersela în şinê, zixêra xwu girotê, zixêra xwu zî 12 aşmî pêsero girotê. Çunkî zimistan zor vêrtê, vewr varaynê, rayîrî gêraynê, dekewtê yew measire. Ey vanî wira zî yew mêrdim beno, namê jê Hecî yo. Ey Zaza zî tira vanê Heco. Heco zî gedê jê wirdî şono nefeqa xwu şey şono zixêra gêno, 11 aşman gêno, perê jê nêvecên, yewna aşm veco, aşma duyesin a. Ey şand yeno ke, vano cenêka xwu ra, vano cenêke şiya sûk, vano mi 11 aşmî nifqa girot, vano mi yew aşm nêgirot, vano perê mi nêveciyay û mi nêgirot. Ey cenîya jê vana çî nêbeno, vana, mêşnê ma anîkî wardê, yew bigî ber sûk de biroş, ma rê a yew aşm zî nifqa bigî ber wa zimistanî ma rehet bî. Ey Heco serê sibay wardeno mêşna xwu gêno beno sûk de roşeno, peranê xwu gêno yeno û serê sibay ustora xwu teber keno, ustora xwu wenîşeno, vera xwu dano sûk, vana şona aşm zî erzaqê gedanê xwu gêna yena. Ey rayîrî ser nano şono, şono tay ca şono, dî ki yew mêrdim ame vernîya jê. Vat, Hecî, vano e, vano tu ra vanê Heco, vano e. Ey vano tu kura şonî? Wila vano ez şona sûk, vano, ey vano tu şonî çi? Vano ez şona, vano xwu rê niha gêna, zixêra gêna, vana mi 11 aşmî girotî, vana yew aşm kemî bi, o vano yew mêşna xwu rot, vana şona yew aşm zî gêna yena. Vano zimistan o, vano dewa ma yê Zazayan a, cao ke kerreyê, dar o, heme çî zaf o, vano ma were, vano vewr varena, rayîr gêreno, serr esta varan nêvareno, ey vano ana beno. Ey vano bo mi ra ti şonî, wexto ke şî pampor ser, pampor zî Zazay cade ra vanî pampor. Vano ti şî pampor ser û ti şî suk, cado, wexto ke şî kuçew yew ney, kuçê dîna ney, kuçê hîrinan, polê raştî tad, wêra bano erdî esto, yew reşo wêra û reşo, ber enî 10 quruş peran bidi jê. Ey vano wa bo ez bena. Peran gêno dekewno tonika xwu no û Heco ostora xwu wenîşeno dewam keno. Yeno, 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 yeno sûk, şono verê, niha gêno, erzaqê gedanê xwu gêno goreba yewna aşm. Ey verê şînê otelan de mendê. Eka ay çax ve eka şînê şonê otelan, verê şînê xan de mendê. Wexto mêrdimok bişinê xane, bi heywanê xwu rey, bi barê xwu rey şînê wêra. Cayê mêrdima ayrî bi, cayê zî heywana ayrî bi. Ey beno barê xwu ra ronano, vano ez enî perê reşoy bera biderda. Yeno papor ser şono, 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 vano yew kuça, di kuça, hîrê kuça şono, wêra tadêno şono bano erdê ha wêra dano bero, reşo vecîno teber. Vano selamu aleykum, vano aleykum selam. Vano to xeyr o, vano willa yew mêrdimî, vano 10 quruş perê day, va ber bi reşoy. Vano çiman ser, vano ez nêgêna. Vano qey ti nêgênî? La vano mi şand no werdo. O vano hetanê serê sibay Allah pîl o, vano Homa yew ber hezar o. Vano kê çi zanî se beno, vano ez nêgêna. Çarno nêçarno nêgêno. O tepa yeno şono xan, nimajî vano la emanet qîyamet a. Vano ez gilana bera eno, peranê jê bida, bide. Şono gilana dano bero, reşo gilan vecêno. Vano la, vano enî peranê xwu bigî, vano ez şona. Vano ez rayîrê mi dûrî, vano ez şona. Reşo vano serê sibay, vano yew tay no erd da mi, mi werd. O vano Allah pîl o, vano Homa yew ber hezar o. Vano ez nêgêna, vano perê jê mi rê lazim nîyo. Vano çi zana ez heta şan manena nêmanena. Çareno nêgêno, o Heco yeno, xan de barê xwu wenano û rayîrî ser nano yeno. Ha ewta, ha wêra, ha ewta yeno, yew rayîrî ser hewnêno ca, yew mêrdim istor wenîşte û yew a yeno, yew a yeno, yew a yeno. Ey yeno Reşoy reseno, Reşo, şey, yeno Hecoy reseno, vano selamu aleykum, Heco vano aleykum selam. Heco vano, vano rêwî, vano ti kura şonî, vano hela bê ma roj tikî ma biterqî, vano ez zî betlîya, vano ti zî betlîyay. Ey rêwî vano kî, vano willa, vano îşê mi esto, yew şartê mi esto, vano ino yew aşmo ez gêrena, vano yew nêzano, vano ez semedê ay gêrena. Vano şartê to çi yo, vaj belkî ez bizanba. Vano ti wendey? Vano e, vano mi îlim kerdo, ez wendaya, vano pî mi zî seserre o kerdo, ê zî îlim kerdo, o zî kerdo. Belkî tercubê jê mi de esto, ez belkî bizanba. Ha. Ey pekî rêwî vano kî, vano bo mi ra, vano kê sol dekî çi nêhermêno. Çiyo ke hermêno kê sol dekî nêhermêno. Ey pekî vano sol bihermo kê çi dekî sol nêhermîyo? Vano çi, çi, çi? Vano gilana vaj. Vano bo mi ra çiyo ke vano bihermîyo kê sol dekî nêhermêno. Ey vano sol bihermîyo kê çi dekî nêhermêno? Niha vano kî, Heco vano ya star. Ey wexto ana va siwarî terseno. Vano qey xeyr o? Vano bo mi ra bonî. Vano ti zaf pîs duşmîş benî. Vano vernîya to de afat esta. Vano înan et yew afat yena to serî ser. Vano aqreba to ra yew zî nêmanena. Vano hella, vano hella. Vano yalniz, vano mi ra vaj ina senî wa beya. Vano mi ra vaj ez rayîr to nawna. Vano şoya dûz ke. Ey eno vano kî vano ez filan eşîr pîlê jê ya, ay siwarî vano. Vano wêra de vano ez pîlê eşîra, vano yewna eşîra, vano în pêro da carmêdî yonana kîşt. O vano ay ki da piro mêrdim dest kişya, vano hame dewa ma. O vano ez zî pîlê vano dew bîya, vano mi girot her keye ra di hebî bizî û mêşnê girotî dayî bide. Vano ê jê zî bî hewayê ma 50, 60 heb heywana jê bî. Vano ma de edet ana wa. Vano wexto ke yew bêro dewa ma, xwu ma bisitin, vano ma aywa kenî. Vano o zî bi hewayê ma, ma yew çadir zî dayî bide, vano bê şo zeman, bê zeman, vano ez rojê çadira jê vera vêrta, vano ez ewnîya yew keynek anîka çadira jê ver de ronişte, vano zaf rind a. Ey vano zera mi dekewt, vano ez dîrê ray mêrdimî erşawitî, eşya mi va mi çarna, keynek va ez to nêgêna. Ey va ez dişmîş bîya, ez seka, va rojê mi va ez yew hewa bika, eno pîja kere şêro, eşîra xo a keynek resna. Va mi rojê va, gelê dewca bo mi ra bonî, emsa zimistan dereng yeno. Roj vistiş de zimistan wêra wesar û vaş esto û heywana bigî şêrî wêra roj vistiş de, heta 10-15 roj wêra bê, tira pê heta wesar yeno ewta. Çimkî vaşê ma zî nêmendo. Vano mi hewt hebî dewicî û mi pî keynek zî mi girot heywananê dew rê pêro ray kerdî şî wêra. Vano mi ray kerdî şî wêra, vano ez şew bî, vano ez şîya berê çadirê mêrîkî ver, vano mi da çadiro ez enî şêra zere, vano niga mi kendîlê çadir kewt, vano ez kewta er veng da, vano keynek warişt. Vano keynek warişt mi ra va ti çi, çi kesî tamê ewta, vano va wellahî zerra mi to de esta, ez çarine şo hewnê mi nîno, ez mecbur bîya hameya. Va keynek mi ra va bo mi ra bo. Va rî to sipîn û sîya mek. Va ti ezîzî xwu rezîl mek. Va ti rezîlî xwu fehş mek. Va ti fehşî xwu era kaş mek. Va to xwu era kaş ke xwu îbret mek. Va to xwu îbret ke xwu recim mek. Va siktir bi, va ewta ra şo. Ey wexto keynek ana tira vana, o zaf terseno, verêna manê zazayan de cenî aqilî estî. Yanî cenî aqilî verêna manê zazayan de estî. Ay ki bişîn xwu ser o qerar bidî, ay guran bizan bî, ay ki keyo xwu niha bikî. Va ez hame, va ez ha enî bêra teber, va keynek va bo mi ra bo. Va hele bê ewta ez yew qal to ra vaj. Va hame, va bo mi ra bo, ez yew qal to ra vana, eger to eno zana, belkî ez duşmîş ba to bigîya. Va tu çi bihermî û kê sol dekî nêhermîno. Pekî sol bihermî va kê çi dekî nêhermîno? Ey va mi nêzana, ey va şo bonder bi. O va ez eno aşmê ki gêrena va ez nêzana. Yew nêzano vajo. Rayîr mi nawno. Cewabê jê. Eno vano, vano bo mi ra. Vano lez istora xo wenîş. Vano şo çadir ver. Vano cenêk ra vaj, vaj mi yanlış ke. Mi efo bike. Ez poşman a. Mi kerdo tu mek. Qay Allay mi efo bik. Eyro ra pey tu ma wa min a. Yeter ki mi efo bik, heqê xo helal ke. Ê eno senîk ay wa şono dano bero, cenêk yena teber, vano bo mi ra bo, vano mi yanlış kerdo, ez poşman a, heqê xwu helal ke, ti ey ra pey ma û wa min a, yeter kî heqê xwu mi rê helal ke, ez şona. Va cenêk tira vana kî vana şo şo, vana yew aqil da to. Ey o hidî, ay eşîret sahîbî wîra ra, ay wayîrê eşîret wîra ra vecîno şono. Ey Heco zî rayîrî ser nano şono. Ha ewta ha wîra şono, epey şono, şono yew ca reseno dîk ay mêrdimêk 10 qurîş day bide ame vernîya jê. Ay Ezraîl o. Verê zamo de tercubê jê kerdo. Vano ti hamey, vano e, vano ti şî de sûk amey, vano ez hame, vano to seke, vano wila, vano 11 aşmî, vano zixêran bî, vano aşma duyesnan zî mi gedanê xwu rê girot, vano ez ameya. Ey vano to pere seke, vano pere mi, pere ez şîya, vano eynî kuçak to va, ez şîya ay ber, Reşo wêra bi, mi perê day bide, mi ra va kî, va eyro mi şan de werdo, va heta nimacê Allah pîl o, va Homa yew ber hinzar o, va ez nêgêna. Va kê çi zanî se beno. Va ay roj mi çarna nêgot, va rojo bînê serê siba ez va ez gilana şîyam be da biro. Va gilana hame mi ra va serê siba yew tay çî dawo mi werdo, va Homa pîl o, ber hinzar o. Homa yew o, ber hinzar o. Kê çi zanî heta şan se beno, ecê heta şan manena. Va mi çarna mi nêgot, a hon to rê perê to. Ey eno vano, Ezraîl tira vano, vano pekî, vano Heco, vano madem kî o heta şand zano kî nêmaneno ya nêmaneno nêgêno, vano Homa yew ber hinzar o. Vano qey ê to zî 11 aşmê to estî, aşma duyesna ti nêvanî Homa yew ber hinzar o. Ti qey nêvindenî? Ti qey îhtîyac, ti xwu nayê xwu nêkenî? Ey zorê Zazay şono to zana. Wexto ana tira vano, Zaza vano, vano to rê çi lazim o? Vano dewa ma yabana naya, vano manê kerran da, manê deran da, manê qorîyan da, vano hem zor varan nêvaro, vano vewr varena, vano asê beno ma mesre dî. Vano to rê çi lazim o? Ez şona gêna nêgêna, ez to rê çi lazim o? Wexto ke ana vano, Ezraîl vano, bo vano, to geber kena ruhê to gêna ha. Vano tu ruhê mi gênî he. Zaza û exlaqê jê tikî teng o, torzînî jê nihay ser o. Istor ser o, destê xo fîneno torzînî, anceno ke eta enî bido Ezraîl o. Ezraîl destê xo fîneno bide, ey tewşeno, destê jê para tewşeno, ey fîneno erd. Ey Reşo, şey, Heco cêro tira ewnêno, Ezraîl vano tu wa sasnaya? Vano mi ti sasnay. Ey vano zana ez ganê to gêna, vano e, vano qey se beno, vano bo ganê mi megî, vano mi 12 aşmî, vano mi niha giroto, zixêra girota, vano eno zixêra kam weno, vano ez bo istora ewta manena, vano gedeyê mi wirdî, vano cenîya mi ciwane, vano ganê mi megî, vano ez xo şêra keye gedanê xo veyna, ez ena zixêra mi se bena? Niha vano, Ezraîl vano, vano cora hameya birayîş, cêra nîne girotiş. Vano esla. Ey gêno, Ezraîl gêno ganê Hecoyî gêno, Heco wêra mireno û istora Hecoyî yewaş yewaş şona kê jê, gedê jê hewnênî nay amey, istor amey, gedê şonî barê jê ronanî vindenî pay Heco, Heco, Heco name, yenî rayîr ser o ke Heco kewtew, merdew. Gênî Hecoyî benî şuwenî û benî mezel defin kenî. Ey gelê biran, zaten ay çîyo ke ma do ma yeqînê xo jê berî. Ma ecêba enî wenî, ma nêwenî. De hadê xatir bê şima, ez şima hemînen teşekkür kena, Allah şima hemînen ra razî bo. Bi ena estanik mi bi ziwanê xo, ziwanê ma xo, ziwanê pî xo, bi ziwanê qeza, bi ziwanê helqê xo va. Înşallah ay tira fehm biko ko baş bo. Hadê xatir bê şima.